السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا ما يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي ولا رسول بعده قال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة في الدين بدعة وكل بدعة ضلالة أحبتي في الله قوم مسلمين للمسلمات Al-Mushahidin wal-Mushahidat -al Para pendengar Radir Rabbani dan KMTV Dimanapun berada Para pencinta ilmu Al Rahimani wa rahimakumullah Alhamdulillah Kita bersyukur pada Allah subhanahu wa ta'ala Pagi yang barakah ini Kita kembali dipertemukan Allah Pada tempat yang paling mulia Dan di majlis yang paling indah Majlis ilmu yang Allah Subhanahu wa taala berikan dan taburkan banyak kebaikan serta Allah limpahkan banyak keberkahan siapapun yang duduk dalamnya tak akan pernah merugi dan siapapun yang hadir di dalamnya akan selalu beruntung dengan kebaikan-kebaikan Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan wa mastama'a qaumun fi baitin min buyutillah atluuna kitaballahi ويتدرسون فيما بينهم إلا <تسكينة> نزلت <تسكينة> عليهم السكينة وغشتهم الرحمة <تسكينة> وحفتهم الملائكة وذكرهم <مت> الله في عنده <تسكينة> كباي yang kita dapatkan di saat kita duduk dalam majelis ilmu di rumah Allah Subhanahu wa taala membaca dan pelajari ayat-ayat Allah Azza wa Jalla maka kita akan mendapatkan di mana rahmat Allah akan turun kepada kita Kemudian kita akan diliputi oleh malaikat-malaikat Allah Azza wa Jalla Dan ketenangan akan kita rasakan dalam hati kita Serta kita akan disanjung oleh Allah yang maha tinggi Di hadapan para makhluknya Dengan kebaikan kita duduk dalam majlis ini Kemudian tak lupa kita bersalat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang merupakan sebaik-baik manusia yang ada di muka bumi yang mengajarkan kebaikan yang mengingatkan akan perintah-perintah Allah serta memberi kabar gembira kepada kita semuanya Alhamdulillah kita diberikan Allah Azza wa Jalla kemudahan untuk bisa mengenal sunnah-sunnahnya serta mengamalkan dalam kehidupan kita mutiara yang paling berharga intan yang paling bernilai adalah sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagaimana dikatakan oleh para ulama. Mudah-mudahan Allah beri taufik kepada kita untuk bisa mengikutinya dan memakainya dalam kehidupan kita. Ahibati fillah, kembali kita melanjutkan kitab Al-Mulakhas fi syarh kitab tauhid dalam pembahasan pagi ini adalah halaman yang ke-106 bab mina syirki an nadaru li ghairillah bab yang merupakan dari kesyirikan ya yaitu nazar selain untuk Allah atau selain Allah di sini Syekh Muhammad Ibn Abdul Wahab membawakan dua firman Allah Subhanahu wa taala ya yang pertama adalah firman Allah di dalam surat Al-Insan ayat 7. Qaulillahi ta'ala yufuna bin nadhr. Ya, mereka Orang-orang yang menunaikan nazar di sini, Allah Subhanahu wa Ta'ala memuji mereka. Orang-orang yang menunaikan nazar, ibadahnya atau kapan e, ibadah atau nazar itu menjadi sebuah ibadah, ditinjau dari sisi pelaksanaannya. Menunaikannya itu dikatakan nazar itu sebagai ibadah, yeah. di mana ahlul jannah, orang-orang penduduk surga, mereka menunaikan nazar mereka. Tapi di sisi nazar, mengawali nazar bukanlah hal yang dianjurkan. Mengawali nazar bukan hal yang dianjurkan. Bahkan dimakruhkan oleh para ulama. Namun apabila nazar sudah terlafazkan, maka wajib untuk ditunaikan. Menunaikan nazar itulah sisi daripada ibadah itu sendiri. Jadi ikhwafillah, siapapun yang bernazar dan menunaikan nazarnya, sungguh dia telah

Ya. "Wa ma anfaqtum min nafaqah". Ya. Tilalah kamu keluarkan atau kamu keluarkan berupa nafkah atau kamu tunaikan berupa nadzarmu, maka sesungguhnya Allah Azza wa Jalla ya, sesungguhnya Allah ya'lamuhu. Ya, Allah mengetahuinya. Jadi tidak ada satu ibadah pun, satu perbuatan pun, baik itu nafkah yang kalian keluarkan, infak yang kalian ya, harta kalian yang kalian keluarkan atau nazar yang kalian tunaikan ikhwafillah maka tidaklah itu melainkan Allah akan mengetahuinya ini menunjukkan maha kayanya Allah maha luasnya ilmu Allah subhanahu wa ta'ala maka tidak ada amalan yang sia-sia di hadapan Allah azza wa jalla tidak ada amalan yang sia-sia di hadapan Allah tabaraka wa ta'ala maka inilah dua ayat yang dibawakan oleh Syekh Muhammad Ibn Al-Wahab di dalam menguatkan bahawa nazar selain Allah itu adalah kesyirikan. Ya, nazar selain Allah itu adalah kesyirikan. Lalu kemudian Syekh Salil Fauzan membawakan eh, penjelasannya dengan memulai munasabatu hadal babi li kitab tauhid. Ketersesuaian bab yang sedang kita baca dengan kitab tauhid karya Syekh Muhammad Ibn Abdul Wahab ini. Beliau mengatakan atau Syekh Shalih Fauzan mengatakan anna musannifa rahimahullah uh, sesungguhnya musannif di sini Syekh Muhammad Abdul Wahab semoga Allah Subhanahu wa taala merahmati bayyana fihi menjelaskan ya di dalam bab ini nau'an min anwa' asy ya satu bentuk dari bentuk-bentuk kesyirikan ya kesyirikan itu banyak sudah kita bahas pada pertemuan sebelumnya ya, di antaranya hari ini adalah di mana kita bernazar bukan untuk Allah azza wa Bahkan euh, sebelumnya kita bahas tentang bab di mana kita menyembelih hewan ternak kita di tempat di situ disembelih bukan untuk Allah itu pun kita dilarang di dalam di dalam syariat kita yang mulia ini. Ya. Bayyana fihi naw'an min anwa' asyirk al-munafili at-tauhid. Ya, yang meniadakan tauhid kita. Makanya kita subhanallah seperti yang kita jelaskan pada hadis sebelumnya di mana ya, Muad bin Jabal radhiyallahu taala anhu bertanya kepada Nabi kita saw uh, sesuatu yang uh, menunjukkan sebuah keburukan. Karena nasi sal, ia anil khair, wa kuntu anil shar. Kita belajar kebaikan dan juga kita belajar sisi lawan dari kebaikan itu kita belajar tauhid, kita belajar lawan dari itu itu adalah kesyirikan. Karena kita apa yang dikatakan oleh Muadz bin Jabal radhiyallahu taala anhu makhafatan an yudrikani. Kita mengetahui sisi keburukan bukan kita untuk mengerjakan tapi kita membentengi diri kita agar tidak melakukan keburukan itu. Apalagi asyiriku as merupakan kezaliman yang paling besar di dalam dosa kepada Allah Azza wa Jal Apa dia? Wahuwa nadhru li ghairillah Nazar selain untuk Allah Azza wa Jal Li yuhdara wa yutajannab Ya untuk kita berhati-hati Agar kita juga menjauhi perbuatan syirik tersebut Ikhwafillah rahimakumullah Ya menjauhi nazar selain Allah Dan menjauhi Ya semua apa yang dilarang oleh Allah Azza wa Jal Taib Lalu kemudian Syekh Saleh Al-Fauzan menjelaskan di dalam kitab ini ya beberapa mufradat, eh, kalimat yang perlu dijelaskan. Yang pertama adalah minasyirki ail akbar. Di sini penjelasannya minasyirkil akbar di antara bentuk syirik besar adalah an nazar li ghairillah. Apa itu artinya an nazar li ghairillah? Eh, an nazar li ghairillah, nazar selain untuk Allah itu adalah syirik. Kenapa? li-annahu ibadah Karena nazar itu ibadah. Jadi sudah kita jelaskan dari sisi mananya nazar itu ibadah dari sisi menunaikan nazar itu. Wasarful ibadat ila ghairi Allah Melaksanakan ibadah selain untuk Allah itu adalah kesyirikan. Kita sudah bahas beberapa ayat yang menjelaskan bahawa ibadah itu tidaklah diperintahkan melainkan mengikhlaskan lillah azza wa jalla wa ma umiru illa liyabudullaha mukhlishina lahu ad-din tidaklah diperintahkan kita ini melainkan ya menyerahkan agama kita untuk Allah semata tidak boleh kita berikan ibadah itu selain untuk Allah azza wa jalla maka di antara bentuk-bentuk eh, di mana kesyirikan itu adalah hal yang sangat dibenci an-nazar li ghairillah والنذر مصدر نظر ينذر أوجب على نفسي شيئا لم يكن واجبا عليه شرعا تعظيما للمنذور له وأصله في اللغة الايجاب النذر إخوة في الله إيتو نظر ينذر أرتيني أبا أوجب على نفسي شيئا لم يكن واجبا عليه إن النذر إيتو ما واجبك أن yang mana kewajiban itu tidak disyariatkan dalam agama kita tidak diwajibkan bagi bagi kita dalam syariat mewajibkan itu dalam diri kita itu adalah sesuatu yang dibenci di dalam syariat tidak dianjurkan mewajibkan diri atas diri mewajibkan sesuatu atas diri yang bukan diwajibkan oleh Allah syariat ini sudah banyak maka lakukan apa yang diwajibkan dan di sini juga ikhwafillah menunjukkan bahwa ad-din as-samhah din itu lapang wa dinu yusr din itu adalah sangat sangat mudah makanya apa yang dikatakan oleh para ulama ketika seseorang misalnya sakit anaknya dia bernazar ya kan apalagi nazarnya selain untuk Allah dia bernazar ini ada kesirikan yang kedua dia telah melakukan sesuatu dengan syarat dan ini termasuk perbuatan yang tidak diterpuji dalam Islam Kalau saya dapat begini, saya lakukan ini. Kalau saya e, dapat ini, saya lakukan itu. Ini sesuatu yang tercela dalam Islam. Kalau bahasa orang hari ini disebut dengan ya e, me, menginginkan sesuatu dengan imbalan, sesuatu menginginkan sesuatu dari Allah, tapi dengan, dengan syarat tertentu. Ini sama saja seperti orang. Dan bahkan dalam penjelasan nazar ini adalah seperti orang yang menyogok, ya. menyogok dan itu perbuatan tercela dalam Islam. Kalau antum ikhlas, karena ini menunjukkan ketidakikhlasan. Nazar. Kalau orang melakukan sesuatu lillah tanpa syarat, ya kan? lakukan sesuatu itu lillah ya azza wajalla tanpa syarat, lakukan. Jangan karena Allah sembuhkan anaknya dari sakit lalu dia bernazar. Justru ketika Anda mendapatkan sesuatu dari Allah Katakan sembuh anaknya ya kan? Dan kesembuhan itu bukan karena nazarnya Perlu kita tahu Kesembuhan itu bukan karena nazarnya Karena Allah yang memberikan kesembuhan Makanya subhanallah Nazar itu uh, adalah sesuatu yang makruh untuk dilafazkan Namun apabila telah terlafazkan wajib untuk ditunaikan ya ikhwafilla e, nazar secara bahasa sudah kita bahas kemarin adalah al-ijab mewajibkan sesuatu ini bab ini di masyarakat kita masih banyak ini ya anaknya lulus PNS nazar gitu kan ya kan lulus polisi nazar seekor seekor kambing seekor sapi dan seterusnya saya pernah di ya, ditelepon oleh salah seorang ikhwa bahwa mungkin karena ketidaktahuannya tentang bab ini Ketika itu dia safar, anaknya sakit, udah langsung nazar. Nazar puasa dua bulan nuzan. Ini gimana hukumnya? Dia cerita saya bernazar sa anak saya supaya sembuh dari sakit, nazar saya dua bulan. Saya bilang antum melakukan sesuatu yang memberatkan diri yang tidak disyariatkan oleh Allah Azza wa Jal. Tugas antum apa akhi? Hanya berdoa kepada Allah. Lakukan ikhtiar berobat. Ya kan? Supaya dia sembuh, antum bawa anak ke rumah sakit, berikan sesuatu yang mesti kita lakukan, seperti berikan obat dan seterusnya, ikhtiar, berdoa. Dan apapun ketetapan Allah yang terbaik. Muslim itu ajaban li amrul mukmin kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sungguh mengagungkan perkara kita ini. Maka ikhwah fillah, ini karena ya hal yang seperti ini sudah menjadi bab yang uh, tersebar di masyarakat, ini namanya tidak beradab kepada Allah azza wa jalla. Ya, ikhwah fillah, tidak pantas kita mewajibkan sesuatu atas diri kita yang tidak diwajibkan oleh Allah azza wa jalla. Naam, yufuna bin nadhr. ma ujubu ala anfusihim min at-ta'ati lillah. Ya mereka menunaikan apa yang telah uh, diwajibkan atas diri mereka dari ketaatan kepada Allah azza wa jalla. Ya ingat tadi ya bahwa nazar itu di di sisi ibadah di sisi mana pelaksanaan nazar itu sendiri. ما شرطي لسني ويجوز ان تكون موصوله يوفون بالنذر. طيب ما وما انفقتم لسني انفقتم من نفقه يشمل كل صدقه مقبوله وغير مقبوله. ارثيني عباي ينكو اه انفاق كان كان بيته لتريم الله ما كنت الله تاو. او نذرتم من نذر يشمل كل النذر مقبول او غير مقبوله. Ya, nazar yang diterima Allah dan nazar yang tidak diterima Allah. Maka fa inna Allah ya'lamu ay fa yujazikum Kalau infa'antum lillah maka akan tercatat rapi di sisi Allah. Kalau infaqtum riya'an wa sum'atan juga akan tercatat sebagai ria' dan sum'ah bagi di sisi Allah azza wa Ya, ataupun nazar antum lillah atau nazar antum syirik juga tercatat di sisi Allah azza wa jalla. Maka di sini ya kita harus berhati-hati jangan sampai kita bermudah-mudah di dalam syariat ini. Ya, jangan kita main-main ya. -main. Jangan kita ya kalau bahasa kita jangan memandai-mandai. Ya kan? Jangan kita memandai-mandai dalam agama ini. Makanya tidak berlaku dalam syariat ini adalah rasa dan logika. Ya, serasa ini amal baik kita lakukan. Ya, ini logika yang terus Ya kalau tidak masuk akal kita tidak buat Tidak bisa Surat ini sesuatu yang mulia Yang ditetapkan Allah Kembali masalahnya untuk kita ya. Maka ikhwafillah warahmatullahi wabarakatuh Apapun yang kita kerjakan Harus ada landasannya Al-Quranul Karim Dan sunnah Nabi SAW Dan dikawal oleh pemahaman generasi yang terbaik Itu generasi as salafus salih Para sahabat, para tabi'in dan tabi'in tabi maka kita harus memahami ya kaidah agama ini. Ini kaidah dasar. Kaidah dasar beragama itu beribadah berdasarkan dalil. Bukan beribadah berdasarkan semangat belaka atau dikira-kira atau dirasa-rasa ini adalah baik dan ini adalah ya, sesuatu yang terpuji. Ikhfilah rahimakumullah. Nah, al makna ijmali lil makna global dari dua ayat ini apa? Syafal so, Fauzan mengatakan أن الله عز وجل يمدح الذين يتعبدون له بما أوجبوه على أنفسهم من الطاعات. تسموني so, الله سبحانه وتعالى يا موجي orang أوران الله عز وجل بما أوجبوه على أنفسهم من الطاعات. yang telah mereka أن كما أنه يخبر سبحانه وتعالى أنه يعلم كل صدقة تصدقنا بها sesungguhnya Allah juga mengabarkan bahwa Allah mengetahui segala sesuatu yang kita keluarkan dari sedekah kita, ya, dari infak kita, dari kebaikan harta kita misalnya, atau dari makna sedekah secara umum ya. Kalau kombinasi sedekah ya berupa harta dan uh, milik yang kita miliki apapun bentuknya, kullah ya. kulla sadaqatin tasadaqna biha wa kulla ibadatin alzamna lahu aw li ghairi dan setiap ibadah yang kita wajibkan untuk Allah atau untuk selain Allah ini baik atau buruk wa sayjazi kullan ala hasbi niyatihi wa qasdihi masing-masing akan Allah berikan balasan berdasarkan niat dan tujuannya jadi kita subhanallah ikhwafillah dibimbing oleh Allah Azza wa Jalla agar meluruskan niat ya, untuk Allah Azza wa Jalla untuk Allah semata kerana ketika amal itu lillahi Azza wa Jalla akan menjadi amalan yang yang besar dan bernilai di hadapan Allah Azza wa Jalla betapa besarnya niat itu atau betapa pengaruhnya niat itu terhadap amal sebagaimana perkataan para ulama ya rubba amalin sagirin yukabbiruhu niyyah wa amalin kabirin yusaghiruhu niyyah Ya, betapa banyak orang-orang yang beramal ya besar tapi amalnya kecil, tidak dipandang Allah karena niat yang rusak. Tapi betapa banyak amal yang mungkin sepele tidak dianggap itu sebagai amal tapi lillahi azza wa jalla maka itu dipandang besar di hadapan Allah maka di sinilah kita tahu ikhwah bahwa amal itu ya, itu yang akan ditengok Allah azza wa jalla amal ada pada hati kita. Ya Allah tidak memandang kayanya kita, ya tingginya jabatan kita, ya kedudukan kita. Allah tidak pandang kamu orang kaya kamu yang paling diterima amal ndak. Innallaha la yanzuru ya ila suwarikum wa ajsamikum wa amwalikum ndak. Fisik ini enggak akan menjadi sebuah standar ya kebaikan yang paling besar di hadapan Allah. Walakin Allah yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Yang mesti kita perbaiki itu hati kita. Yang mesti kita perbaiki itu adalah amal kita. Makanya amalan itu sangat bergantung kepada kondisi hati kita. Diterima atau tidaknya tergantung kepada niat kita. Besar kecilnya pahala kita tergantung kepada niat kita. Kita sama-sama salat di sini dalam sub pertama tapi berbeda di hadapan Allah, ya. posisi pahala kita karena niat kita orang berpuasa sama-sama mulai dari terbit fajar kita al imsa kemudian sampai kita terbenam kita berbuka tapi apa kata Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam rubba min, min jui wal atas itu semua ikhwafillah dalam linik ibadah apapun sekecil apapun perbuatan ibadah kita akan tergantung kepada niat kita innama al bin niat makanya para ulama tidak ada ya satu pun yang dari mereka melainkan memulai bab hadis tentang amal bin niat itu menjadi uh, bagian yang tak bisa mereka tinggalkan ya karena niat itu akan bergantung mempengaruhi segala amal saleh kita iqf fil Allah kemudian sya salaf fuzan mengatakan tentang munasabatul ayataini lil bab ketersesuaian dua ayat dengan bab ini ya. Annahuma dua ayat ini apa? Yadullani ala anna an-nadhara ibadatun. Bahwa nazar itu adalah ibadah. dua ayat ini menjelaskan bahwa nazar itu adalah ibadah. Haitsu madahal mufin mu bihi ya Allah memuji orang yang menunaikan nazar tersebut ya. Wa wala yamda illa ala fi'lin ma'mur atau tarki mahdzur. Tidaklah dibuji dia kecuali melakukan sesuatu yang diperintahkan atau meninggalkan sesuatu yang di e, dilarang atau sesuatu yang dijaga untuk ditinggalkan. Kama annahu akhbara annahu ya'lamu ma yathru minna min nafaqat wa Allah juga e, mengabarkan tentang Allah di mana mengetahui apa yang keluar dari kita, yang kita infakkan dari harta kita dari nafkah eh dari nafkah kita atau dari nazar-nazar yang kita yang kita tunaikan wa suja wa ala dhalik Allah akan membalasnya ya fadalladhalika ala anan nadhar ibadah wa ma kana ibadatan fasarfu li ghairillah syirikun menunjukkan bahwa nazar itu ibadah dan tidaklah ibadah itu jika ya dikerjakan eh, selain untuk Allah melainkan dia adalah kesyirikan dan hal yang sangat dibenci Allah <hari> azza jadi jelas ya antara ayat dengan bab sangat sesuai sekali dengan pembahasan bahwa merupakan kesyirikan nazar selain Allah membawakan surat al-insan ayat 7 al-baqarah 270 di mana kedua ayat ini menunjukkan nazar itu ibadah dalam bab penunaian pelaksanaannya dan Allah mengetahui apa yang kita ya eh, infakkan dan apa yang kita ya eh, eh, ucapkan lalu kita tunaikan Allah akan membalasnya pula tapi ikhwah fillah, sebelum kita ya, bubar dari majlis ini, lalu kemudian kita mengambil faedah dari ayat ma yustafadu min al-ayatain. Yang pertama ikhwah fillah, anna an-nadhara ibadatun fa yakunu sarfu li ghairi la syirkan akbar. Ya, bahwa nazar itu adalah ibadah dan melakukan nazar selain untuk Allah adalah syirik besar. Isbatu ilmin lillah atau isbatu ilmin Allah taala bikulli syai' menetapkan ilmu Allah Azza wa Jalla ya, terhadap segala sesuatu. Tidak ada jarak dan tidak ada batas ruang waktu kecuali Allah mengetahui. Tidak ada jarak dan tidak ada tempat dan tidak ada batas bagi Allah. Allah, Allah alim ala kulli Ya Allah mengetahui atas segala sesuatu. Tidak ada yang tersembunyi bagi Allah Azza wa Jalla. Ya. Tidak ada yang tidak nampak ala Allah, tidak ada yang tidak diketahui oleh Allah Azza wa Jalla fa alim Allah maha luas ilmunya Allah maha maha banyak dan maha dalam ilmunya Isbatul jazai alal a'mal di dalam dua ayat ini juga ditetapkan balasan terhadap seluruh amal-amal kita sekecil apapun perbuatan akan Allah balas ini akidah ahlus sunnah wal jamaah meyakini bahawa Allah membalas segala amal-amal kita fa'in khairun ya ya jika baik in khairan fa khairun jika baik amalan maka baik pula balasannya in fa syarrun maka jika buruk maka buruk pula lah amalan atau balasan daripada yang akan dia dia terima yang keempat al hasu ala al wafa ibn nazar dalam dua ayat ini juga eh, ada perintah bagi kita untuk menunaikan menepati nazar kita ya al wafa itu adalah eh, di mana kita menepati ya, nazar kita, menunaikan nazar kita yang telah kita yang kita lah yang telah kita ucapkan. Wa filah rahmatullah. Inilah empat faedah yang telah dituliskan oleh Syekh Salih Al Fauzan di dalam menjelaskan dua ayat ini. Mudah-mudahan Allah Azza wa Jalla menjauhkan kita dari kesyirikan baik itu kecil maupun besar dan semoga Allah Azza wa Jalla ya bimbing kita dan keluarga kita dan orang-orang terdekat dengan kita e, bimbing dalam ketaatan dan amal saleh menjadi orang-orang yang e, berpegang teguh dengan Islam dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam menjalankan Islam berdasarkan panduan yang jelas berdasarkan ilmu yang bermanfaat dan e, amal saleh yang menghiasi hari-hari kita sebagaimana Allah katakan wallazi arsala rasulahu bil dan dinil haq al alilmun nafi' wadinil haq alamal salih. Tu hal yang menjadi ciri khas umat Islam yaitu menggabungkan antara ilmu yang bermanfaat dan amal saleh yang dicintai oleh Allah azza wajalla. Itulah yang menjadi ciri khas umat ini yang sangat berbeda dengan kaum Yahudi dan Nasrani sebagaimana Allah gambarkan dalam surat Al-Fatihah. Al-Yahud adalah orang-orang al-maghdub yang terlaknat kerana mereka punya ilmu tidak mengamalkan dan annas al al-dallin orang-orang yang tersesat mereka orang-orang yang bersemangat di dalam beramal tapi tanpa panduan ilmu iman Islam ya di mana Allah wallazi arsala rasulahu bil huda Allah itu diutus ya dengan al-huda ya wa dinil haq al-huda sekali lagi al-amalus al-ilmun nafi' Wadin al-haq adalah al-amal salih. Itulah perhiasan kita. mukmin menggabungkan antara ilmu yang bermanfaat dan amal salih yang menghiasi hari-hari kita. Wallahu ta'ala alam wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa subhanakallahumma bihamdika ashadu an la ilaha ilan tastaghfiruka wa natubilai wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dunia dan seisinya ini bagi Allah tak sama nilainya dengan sebelah sayap lalat barang siapa yang beramal untuk akhiratnya Allah akan cukupkan baginya urusan dunia sayati so, zamanun ala nasi as-sabiru fihim qalqabit al jamara akan ada satu masa di akhir zaman yang berpegang teguh dengan agamanya seperti orang yang sedang memegang bara